Wood. Mlaen at Snaith sy'n troi. Trio bwydo Mael Davies. Yn cael ei dynnu lawr yn y cwrt. A tro yma, mae yna gic o'r smotyn. Rob Jenkins yn pwyntio. Cain Owen, capten Pen-y-bont. O mae'r bediad gan Orzinski. Ond oedd e ddim yn gic o'r smotyn gwych. Ond Orzinski'n gofod yn dda i fynd lawr yn isel i arbed. Ac am yr ail dro adre fan hyn Cain Owen. Yn methu cic o'r smotyn. James Waite fydd hon. Nifer Nathan Wood yn ei gadael i Cain Owen. Ar yr ediad amseru yn dda, ond y gic ddim yn dod. Wood, dal i fynd, Nathan Wood, a mae'n awiriad! Jack Evans sydd am gael i o Nathan Wood. Oedd ar ergyd, a Pen-y-bont yn cymryd y blaen. Nathan Wood ar ergyd. A'r gwyriad, oddi ar Jack Evans. Hughes. Croesi at Darren Thomas. Thomas. Cael ergyd, ac yn cael ei flicio mewn gan Kai Jones. Ond mae'r Llymanwr wedi codi fraich. Wel, oedd y dathlu wedi dechrau. Ond cefnogwyr Pen-y-bont sy'n gweiddi nawr. Lewis Harlings yn y pwysau arno Edward. Edward yn un dda yn diwedd. Kai Jones ar flic. Hughes yn derbyn. Mae Hughes ar garlan mewn i cwrt Pen-y-bont yn tynnu nôl. A Kai Jones! Tro yma, ddim yn cam sefyll. Kai Jones yn dathlu. A dim Llymanwr yna i ddod ar dathlu i ben chwaith. Maen nhw wedi union i'r sgôr. Ail gol, Kai Jones o'r tymor.